Shvngbe kaq svng pà mvrá pǿì we pèmènvm chv̀ngmaq deni talv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 7 tut 7 ciq kèní 12 ciq hø cv̀mrérì røt ra dvgvp angpè angmè maq taqkèní dvgǿaì padø ang kaq røt ra we gǿ vrv̀m mvdv̀m gvrayí nø shvmv́nà mvyǿe. Wervtnø èrøtnøng wekvt namaq svng èzí daqnønge. Èlánøng wekvt lá èlún daqnønge. Nàkauknøng wekvt namaq svng ètánà daqnønge. Kadø íe wani røt gǿí nø lú nòe. Láò gǿí gø lá lú nòe. Vkokngò gǿ svng gø tánà daqòe. Nvcè zidùng røt ra ke lóng èzínøng we namaq kagǿ èv̀lnøng ma? Ngà røt ra ke ang svng bø̀ èzínønge ma? Vsvng namaqí dv́ng nvcèrì kaq kønpaq shvlá zí èshánøng kèní nø muqlàng taqlap vl pè namaq nvpèí nø ang kaq røt rarì svng wemvdv̀mø té mvzv́n kønpaq shvlá zí mvyǿe. Wervtnø vsvngí namaq svng kadø wáalv́m èshòngnøng nìnø namaqí gø angmaq svng wedø tiqdvchá èwáanøng. Pvwá wani yalòng nø dvrá lòng nvng kàdvtutshú kàrurì taq shvngøt we mvshǿr shvni íe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray mòngzvròng laq tuq daq.